Jotana kam kereng tongbai na ke pai di seng hai kaitani kok thai sereng mai ma bukhat thangnai yana jangan iskang ang suriwana bogra kaitano no hambai rawo nang ojora no kahma klai sini beskang goro pikya ngai kaitano no hambai tebo ini kok thai sereng thani o nang subadi bujinani phanrodi gyan buddhi rodi tebo sereng bai bo sangni kung sugwani bagiya ini chungsa sa osung sini sat no bedok manan bagi kaitano nang subadi sini taku buku zaiti gusti kuang ma kebui no siabui kuang ma menak no tongbai ko kaito borong no ini thani to manan subadi nang phanrodi o Bible sereng thani bo nang jeng mani sumi pai thak jorani ni phola bai kol pai nei bu graduation bai surisana amen hambai ke pai di jeng tini bijap ni chapter 10 no jeng sok laikya angka aro jeng lai bana chapter 10 RUM chapter 10 verse 1 ni chimi 4 jora ang polbana Takuk rok ani borok rok mothang jakthung abono khapang roi ang busuk se nayui tong borok ni bagai kaitoni thani ang busuk se suri sanai tong ang borok ni kok sawi mano kaitoni kok hunke borok belai kesrang se tamoke borok kesrang phano abono kaham ke sia kaito bahai ke borok no kaham hunai rom alama no siawi borok sakni lama khlaina nai o hake kaham hunai rom jakna bagai kaitoni lama o himia poito khlainai jotono kaitor bai kaham hunai rom jakna tui ke Kristo kerango samung nang ya khlai ui rupaikya o elemba poliman bising tui kaitor sino ketal ke hamari plaitin ke omo belai kena sing ro sereng jaknai kwang mono tongo pari sing bebak nus silai pana sing kaidor sing je phurungna nai mano sing wansok layana oro sing nugo Judai eba Israel rokni mistake ni athaba borok je borok ni bul obno sing nugo Israel rok borok ni jotto ni sai kotorkuk bul khlaijak mani obongka kaidor no borok bisa caya kaidor no bisa caya obo jotto ni sai borok ni kotorkuk bul hai bagai Paul engka Judai ni Judai bongso ni ne hai bagai hai hnei sao je proporno bo dukho ungimang matong borok ni boni dopha ni borok rok ni bagai sing siwo Israel rongka kaitoni chongja borok rok hai bagai borok kaitoni mokolo belai kena domana special belai kena benisai judakuk borok dopha hai bagai borok no kaitor belai kena khariyogo ga Judai rok ni borok ni orono Jesu Kristo asayui bupaikya ga sing bongso hisabe nai nei ke Jesu Kristo Judai bongso on piaba borok boni borok ne teman yasak lia teman bagi borok la yasak ya on mole borok kebuino siai bagi ke Bible sawo nirok kebuino sinai age akebisi nirok no piok nai John chapter 8 verse 32 ge borok no sing naho sing sereng thai kwang ma sing important sereng mung manai John chapter 1 of Maisha John Gospel of John chapter 1 verse 11 of Maisha bo
boni borok rokni arono bo paikya. Piaba boni sakni borok rokno borok bono yasaglia. Nijeni borokno nijeno yasaglia. Obahai. Ketika siya borokni bul eba mistake nke borok sak no hai hini wansogo borok Kristono to yasaglia nang yasaglia. Haipana borok sak omo hai ke wansogo borok kaito ni bagai borok samang khlai tongo ba kaito no seba khlai tongo. Haine borok sak no wansogoi dong. Borok kaito rohomani sajano si yasagya. Haipana borok oma ke wansog tong sung kaito ni bagai ni khlai tongo haine wansogoi dong. Haine bagai borok obo hai ke wansog mani bagai na sak belai kena torjagai kungsugoi tong. Piawa borok je muito maya borok je pogui thango borok besuk sumsok kotor khlai tong ba borok ni sumsok obo besuk kotor. Tabo verse 2 tamai sa ang purupina verse 2 hai ni sao ang borok ni kok sawi mano kaito ni kok hengke borok belai kesrangse namoke borok kesrang pano abono kaham ke sia. Oro sang teman lokha tamai sa English ke sao they have a zeal for God. Borok kaito ni bagai zeal mane khlai kaito ni samang khlai wa musuk mani borok ke belai kena bekawo kotor. Borok zeal tong. Haipana borok sia kewino sia. Oro hai ni sao. Borok belai keserang se tamuke borok keserang pano abono kaham ke sia. Borok Bible ni mote je siwa nang mani bono sia. Ge kes omo hai na je borok bekawo khlaiwa musuk manai amo tongo zil tongo haipana bo kebui no sia ke bote be mane danger. Tabo grondi borok ni u musung mani borok lama kororoi tlang jakat. Teman lek kebui no sia wise amo tong mani musung mani tong hai borok lama koroi tangka. Tabo grondi omo hai ke ang sake nge buziwana gari rondi engine ro kahma karakma piaba u gari no lama tik got langmani ke lama soyot langmani ke amo tongonang tongonai steering tongonang haibla motor jangai tongoni nangai motor jangai kri ke nang lama kokoi prong ket langmani yang sinai yang koyo ne ke koile mali yang sinai engine jespan rakthang jespan kahang steering tongoni nang omo khoi jangai motor jangai tongoni nangai lama ঠিক go chalok thangni ke motor jagan tongoni nangai Judai rok eba Israel rok borok omo hain borok ni engine kahma jil musuk mani tongo kaito ni samung no khlaiwane musuk mani kaito dage mano khlaiwane musuk mani tong haibuna borok ni kri tamane motor janai kri hai steering kri hai hai bagai borok lama koroi lama judao thangka lama thigo thangmalia soyo thangmalia je om haina asai ketal engya wi kabangma borok bekhabai kaito ni bagi khlai kaito ni samungno khlayam sungo om hai tong kubui no sia wi ge borok kabangma nan omai kena lama feri thangbai ge tabo om hai borok tabo rondi ama kaito hi sotong jangnai rok borok ni bekha ang bisas khlayo ang poito khlayo borok kaito ni bagi khlayo musuk mani borok lama nai tugui tong haibana kebui no sia ni bagai lama da ono bai lama juda tike mothor jagi thangka ke soitan
어부는 나요. 호시야, 디아리 호시야 드마이샤, 페리탕 레바는 디아리 호시야 드마이샤, chapter 4 verse 6 on leba. Hoshea, osmai kesango, chapter 4 verse 6. Simung kerini bagi ani borokro komorka, tamni hemba, neng simung no yakarka, abani bagi, ang nono ojai sokoka. Neng ani kerong no pokmani bagi, ang bo nini besarok no poknai. Teman-teman, English okay, so my people are destroyed for lack of knowledge. Je siwa nangma jora tui siani bagina borok kaitor bai sokumo jakha kaitor bai gomai punishment rojakha sokumo jakha mane mole borok u simung krini bagi je borok no borok na singi tongu bono no borok yasaglia getabo ang menur no yasaglia nai ukok so kaitor no borok kaitor naima haikena kaitor ni thani borok suri mania kaitor no yasak mania kaitor ni khayok mano yasak wani ke jeng kaitor tema nai kaitor ni musuk ma tema bu bono jeng siwani nang nai haino kaitor ni khaima ba ingya boni musuk ma bo tema nai bono jeng siwani nang nai neng tabok rongdi mai phana sungani nai kya ui phana sungani nai kya neng tabok gas ba kya on khaiwan no khaiwan ba kya on khaine bono rungya ke gas phatai phana mana pode bor ngai mana aibla okay nini musuk mani tongphana gas ba kya on khai sungnai bono rungmani nangnai Israel rok thik oboha Hosea chapter 6 verse 3 phaidi jeng silaibana subrayung no teibo sawi manna bagai kapra layana bo ai prom ni ulo pilala ngai phai tei ngai bo chini thani watui klai tei ke phainai masing molo pantui ano misi tei ke phainai or jeng temanu Hosea sao let us pursue the knowledge of the Lord Jadi jeng silaibana subrayung no teibo sawi mana bagai kapra layana jeng kaitor tema nai tema musuh tema khalai di hong bono jeng siwani nangnai jini sengsar no snamnai jeng no snamnai bo tema no khalai di hong bono jeng siwani nangnai Israel ro bono siawi no borok je sajak no khlaina nai mabai borok kaitor no demonai kaitor no yasak malia kaitor khlai di homano khlai malia the obono borok ni great mistake verse 6 Hosea 6 verse 6 tangni henba ang tong plainai hamzat mungni bagai se khatungo rathar mungni bagai kaitor no sinina se sogiya farmarok barok manoya English ko so for I desire mercy and not sacrifice khairok mano jan torja kugo the knowledge of God more than burnt offering kaitor no simani haino ratharoi masai kaitor no simani bonosi ang torja kugo ang hamjago jeng siwani nangnai neng haino yafar ka haino hai siawi yafar mano yafar mo bang sesugya simano kaitor temanai bono simano kaitor bahaya khlai di ho bono simano se kaitor nayo seng situno sitheng nei bo nayo seng sinani nangnai jeng soi ungsogya perfect ungsogya
हानि बागै जेफ्रो गाइदनो सेवा खालायबानो नायो जों माने जों जेसे अमसय होनैखौनो खालायनो नायदों हायबानो जों मिस्टेक खालायमाना जों जाया खालायजागै माना हानि बागै गाइदर खायदै गाइदर जाजागदै गाइदर नायदै जों खालायनांनाय केबनो खालायबानिखौ जों आबनो सिनायनो नांनाय Ecclesiastes 5 chapter 1 Ecclesiastes के फोरोंनायनि chapter 5 verse 1 Nokne nogo thangpuruke nangni yaprino kahamke naidi Budwasa rathare yaparmane slai kahamke khanana bagi sendere thangmase hamkugo kami hunba borok bahai ke samang hamya khalaiyawi mai abno sia draw near to hear rather than to give the sacrifice of fools Israel lok tomaba agini changnai langke Israel lo borok bisio waisa thangai ya muira thariyo nakar jagani badi Engke omo haike kabang boroni festival dong boroni feast dong Engke Jerusalem komse kom Jews ro borok white thang Engke white thangai ya phariyo kaidan kan ya phariyo Engke u ya pharmani borok belai kina important ke now ke kaidan important borok no haibana tabo kaito tomaisa siawi omo haira pharmani nsa sugia Tengah boroni bekha siawi yapar kangke boroni bekha be aro loge tong yang nai. Hingga hani bagai sawo draw near to hear rather than to give the sacrifice of fools. Kai tani kok khanawani bagai kai tani gandawat thangmani se sattadi bose barogui yapar mani sai hankugu nisa. Israel lokno temanai sason khlainai rok rule khlainai rok borok Jisu Christo sabo borokni mungsa idea kri borok mane borokni mungsa idea wansok mung Jisu no tui kri bo Jisu sebab bono borok wansok wani renglia usiani bagino borok Jisu Christo no betharka sebab Jisu Christo no besar Judai rok borok no kaitol kok romani tongo nirokno ang koroksa piok naisa ronai bono borok na singlai tongo piaba piok naisa ne Jisu bono borok silia Jisu no phung naisa ngi tong piok naisa ngi tong ka u Jisu no Christ ogno borok silia hanbagai Jisu no je borok no naising tongo o borok no borok kusoroi betharka 1 Corinthians chapter 2 verse 8 1 Corinthians chapter 2 verse 8 O sengsarni bokrok rok korok sapano o elemno sawiman ya borok abono sawiman mate sengsarjani subraino kruso kanta bugla khaman clear borok kebuino sikangke bono kruso kanta bugla khaman borok siani bagino Jisu Kristo no krusoroi betharka je borok no piok naisa sengno piok nai phainai nei khabai khukbai naisinglai tongo u borok no borok betharka kruso kanta bu teman male borok siani bagai hai bagai Kristan mane kebuino siwani kebui sebab kebui ka kaito Jisu Kristo Kristo no yasak mani engka
그분은 심한 바이세. 예수 그리스도 하니 bagina okok sao. 는 니로 아노 시케 안에 아파노 그니로 시카면 아파노 시아니 bag이 아노 비시야 아노 시아니 bagina 아파노 비시니야. John chapter 14. 그래서 John chapter 14. 그래. 너럭 아노 시니카 바 아파노 보시니와는 따복 내심이 너럭 보노 시보시니까 누구 누카 아노 시니까 아파노 보시니까 보네 사기를 넣어서 아노 시니까 아파노 보시니까 아파바이 안 박사 따복 내심이 너럭 보노 시보시니까 누구 누카 아파노 보누코 시보시니까 verse 3 어떻게 나비시나 Roman chapter 10 verse 3 Kaidor bahai ke borok rokno kaham huneirom a lamano siyawi borok sak ni lama se khlaina nayo hake kaham huneirom jakna bagai kaidor lamao kaidor ni lamao himya orosung tumana omo belala kina important omo jotono wasogi nai khai ordomasa for they being ignorant of God's righteousness. Kobro ke temansa kai tor bahai ke borok rokno kaham hunei rom a lamano siawi borok sakni lama se khlaina nayo. Borok kai tor ka borok no bahai ke kaham hunei rom u lamano sia. Hiaba borok sakni lama se khlaina nayo. ukok no siyawi no sak ni mucung tui sak ni jajak tui sak go thokjak tui abai ke borok khlaiya naike kaidoni samao borok sak no yaphai roliya ba kaidoni jajak ma tui borok khlaiya nailiya borok tomani bagi eso tomani bagi borok ro morke sok tabo morke sok nai tomani male borok ukubino sia ni bagai te sia ni bagai na borok juda ang hamle bini sai juda sia ni bagai no kaitor mai mani sai juda ang kaitor chajak mani sai juda ang kaitor chajak mani khai ingya ye kaitor chajak tui gotong ya kaitor chajak tui khlaiya जों sumso genangba जों mung saklaimaya sugno ha sobo ni bagai जों sumsok ni bagai sumsok genang ni bagai जों mung saklaimaya hani bagai जों kaidorni kahamno जों nawo nango kaidor bahike kaham borok no khlai abono जों sinai nango kaidor जोंनो kaham khlaike kaidorni kahamno जों manke simise जों sugno ha thangman sinai tabo kaidorni kaham kaidor khlaimani kaham bo tuma je borok sakni kahamno romoi dongnai borok bo kaidorni mokolo mungsa sugi sini kaham kaidorni mokolo kaidorni thani mungsa sugya it is useless je person ani kaham kaidorni mokolo mungsa sugya ukok no seng siu ukok no seng romoi mano ba siu seng bukhao nao aprose seng kaidorni kaham no seng manai mano kaidor bai seng phiok jagi mano tonba sini bagai sengno phiok naisa sini ojai bokrok sengno sini bagai kok sanai sini bagai khlainai abongka Yesu Kristo Yesu Kristo bai जों phiok jagui mano Jesu Christ no yasak maba Hebrew 10 ready Hebrew 10 chapter 21 chapter 10 verse 21 to 23
kaitoni nokni barja manjak ochai kotorno jengmankha hake phaidi bukha khulasa ke poito krak ke kaito bai tonglaiyana bukha sitra kufur khlaijakno tui phiat tui kaham bai susajak bwsakno tui जों kaitor bai tonglaiyana phaidi जों khatungui salaimano krak ke romui tonglaiyana tamni hingke kaitor bini kok naruknai hei जों khaberawi tongui mano oro jumaisa English raw having a high priest over the house of God जों chini ochai okra ochai bokrok chini bagi tongo ochai bokrok tambo ochai bokrok mane ochai bokrok raw Israel rokni jorawo Judai rokni jorawo is ochai bokrok raw tei kubun borok rokni bagi kaitoni thani mane kaito bai halok bowui roi omono ochai ni sam ketabok Jisu Kristo ochai bokrok hani bagi phaidi जों boni thani thanglaiyana bo sisini bagi bebangno khlainai bo kok romano khlainai जोंनो tui gothar bai tui kaham bai susamai ke bo जोंनो susanai hani hai chini kaham chini kaham kuk kaitoni thani mungsa sugya kaitoni mokolo mungsa sugya chapter 3 Roman chapter 3 verse 20 ya rohai ni sau tamni hinke kerongo tongmani abono khlaima bisingtui khorok sapono kaito bai kaham hundai romjagya kerong ungkha borok sumsok khlaimano saimando kerong mane जों samang khlaima bai sakni jajakti khlaima bai जों khlaima bai koisa kaito bai kaham hundai romjagui meya kerongo tongma bai bono khlaima bai koisa kaito bai kaham hundai romjagmaya kerong ungkha chini hayano chini sumsokno जोंनो phunu जोंनो sawi manro ang sumsok ne sawi man kerong bai piaba kerong no जोंनो muthang upogya verse 21 piaba tabok kaitor bahai ke borokno kaham hundai rom alama phunuk jakha abo kerong ra khokmani kokya haipano kerong bai diari rok aboni kok salangkha Jisu Kristo no poito khlaima bisingtuise kaitor borok rokno kaham hundai romo Kristo no poito khlaima bebak khlainai bebak no kaitor kaham hundai romo tamni hinke oro kebo juda kebo juda krei जों bahai ke kaham hundai romja abo kaitor जोंनो phunukha Jisu Kristo no poito khlaima bai tei koisa oro juda krei mane bokhe amai ke muthangjaknai bohai ke amai ke muthangjaknai obai juda krei khati Judaibo Jisu Kristo ni bising Jisu Kristo no poito khlaima muthangjaknai kubun do pharobo Jisu Kristo no poito khlaima bai muthangjaknai koisa boni phataro tei krikha chini kaham जोंनो खलoi meya jebro जों kaitoni buskango basawo जोंनो chini sumsokno खलoi meya chini kaham Kristoni thui kaisase chini sumsokno chini chayano खलoi man hai bagai Bible sawo kaito chini bagai kholo jaknai swnamkha muthang khologui जोंनो muthang mani bagai je kholo nangu bono swnamkha Wongkha Jisu Kristo ni thui Isaiah 61 Isaiah 61 verse 10 61 Isaiah 61 verse 10 ang subrayong no tui belai no tongthoknai ani phola ani kaito no tui lopsanai tamni hinke bo ano muthang mung bai kamrukha bo ano soi kubuini ri bai ke ani sakno bolkha chamari ketalno khuntrang kandotui ke kandukha
Tei khoroksa hamjuk ketal sakni gina ganti ganei sakno naithok roma haike ganrui mojang rokha ni bo jongno kholokha jongno ganrui rokha chini bagui kholojaknai kamslui swnamkha tomonla kaitor jongno naifro chini sumso kholojak wngnani nangnai jeng sai saike orano tabo u kholojak mani bagino ani sumso kholojak mani bagino ang khabuthari khagla pateui kaitoni bwskango basaimano obono muthang mani je borok u kokno kubui khesiu bo bukha omo khaino khagla pateui no bo kaitoni bwskango basamano tabo nadi nung mongsasek haya khlaikya borun thani nung sijak bani bagi bere kirijak ge u sijak mana kholojakha kogona nin mukhangphano mongsasek tongo dak tongo ge nung bono buibe nukjagoni lasijak gada omono kaha ke kholowi kaha ke omo thepai rokha ke nung lasimani krikya haiblen ke tabo sung kholojak tabo baksa kepal kejak khanai kri anghai khanai paijak rok ke ang sifa dorok kuru tong obaksa khanai paijak nungke borok sikla tei baksa sikla rok khanai kri ke lasijak haibana khanai sakaba bolai jangka ke te lasilia basai man ke omo hai this example ang romani sini sumsok no kaitor kholowi rokha ke jeng bono sikha mane kholojak kha hanai jeng sikha mane na jeng tei kirilia kaitoni bwskang basawai khap butharina jeng basai manka hain baki kubu ke asai ketal nai kubu ke kaitono manai kubu ke borok sinai ani sumsok nakarjak kha ani sumsok kholojak kha bo kaitoni bwskango mane confident ke bachawi man Ephesians chapter 3 verse 12 Ephesians chapter 3 verse 12 Bobai thamsa ngai poido klaima bisingti jeng kha torui kaitoni bwskango kha khibiwi bachawi manui kha jeng kaitoni bwskango kha bwthari bachai mankha chini thani u tamanai kha tormani phaikya ke hani haiki bwthangai bisnai Romans chapter 10 verse 4 poido klainai jotono kaitor bai kaham hnui romjakna tei ke Kristo kerongno samung nangya khlai wi ruphaikya oro jeng nugo poido klainai jotono kaitor bai kaham hnui romjakna tei ke poido klainai English kahini so for Christ has already accomplished the purpose for which the law was given. As a result, all who believe in him are made right with God. Tabo kaitor beba samung je bo rojak mani samung no bo khlaibai kya. Je samung no khlaibai kya hani bagai abani bagai naw tabo sungtuma bono poido khlaikin bai kya. Tabo kerongo je tong khlaina nangmani kerongo je tongo borok je khlaina nangmani abono Jisu Kristo khlaibai kya. Hani bagai jeng bono poido khlaikina obongkha jeng tei khlaina nanglia kerongo samo hai jeng khlaina nanglia Jisu Kristo no khlaibai kya. Tau bono poido khlaikina jeng kaitor bai kaham ni romjakha sebano Jisu Kristo Jisu Kristo beba kerong go tongmani no bo khlaibai kya. Jeng ke kerong go tongmano jeng khlaimai ya phiaba Jisu Kristo boni thani mungsa sumso krui hani bagai bo beba no khlaibai kya. Tabo je bono poido khlainai boro bo kaitor bai kaham ni romjak nai ba romjakha mole bono poido khlaikha mane no ang kerong rakhok maya bo rakhokha bo rakhok mane no ang rakhok mane ingkha Jisu Kristo hai ni so ang kerong no
sokomono ni bhaiya bono khlaibaina ni sipayo ni se hadi mathai bothanya Matthew chapter 5 verse 17 by 18 ang musini kerong bai diari rok prungma rokno suku mana ba phai wo hnei khata kadi ang sukumana phaiya a prungma rokno samango phnangna se phaiwo okokno muito naradi ha bai nokha tongsa kerong ni kok thaisa laisa pano kemawi thanglak beba paisuk yasa no tongana aro jangnugo bo kerong no sokomono ni bagi phaya sukumono ni bagi phaya kerong no khlaina ni bagi je phai je suja abono bo khlaina hani bagi tabo bo khlaibai kya gatabo bono bisas khlaika bono poito khlaiman khamane na ang khlaima sukna khlai kaito afa kaito bo joras na ma haikena ora wono Yesus Kristo paikya de kerong go sajak tomahai kerong go sujak tomahai bono boklai baikya Galatians chapter 4 verse 4 and 5 tamoke jora paisuk kha hunke kaito bini sajlano rohorka bo borokni ogo ajai paikya hake जों kaito ni busa ngi manna tuike kerong ni yago tongnai rokno phiokna bagui bo judai kerong rakogui paikya ni jungno phiokoni kerong bising kerong ni amo tongnai rokno phiokoni bagui bo kerong rakogui paikya kerong ni yago tongnai rokno जों kerong ni yago piaba tabo kerong ni yagni जों yokha temana male jisu ogono khlaibai kya bono poito khlaimaba जों tabo kerong ni yago liya kai Yesus Kristo ni yago se Yesus Kristo ni khairokno yago जों Bible tomanu Roman chapter 5 tomasa khoroksa kok khnaya khoroksa borok ni bisingtui जों joto kaito ni mokolo hamya engka unrighteous engka tabuke khoroksa kaham kok khnanai ni bisingtui kok khnama bai boni bisingtui जों jotono kaham engpi mano ka kaito ni kerong जों jotono pilane Adam sebabu Yesus Kristo pilane borok sebabu Adam pilane borok Adam paitang ni Adam sebabu Yesus Kristo pila ni borok boni bos kok khnaya ngai sumsok bojo tono borok rok sumsoko klaimai kya pia watabo Yesus Kristo kaham klaima bai kok khnama bai जों jotono kaham ungpui mano Roman chapter 5 verse 19 no जों nugo Yesus Kristo jini bebak sumsok no bo nakha bo jini sumsok no nama bai bo srai mungmanka jini srai mungno bo nakha srai jak borok khai engkha jini bagai jini srai jak no bai bo punishment manka bo kosto manka bo tekto manka जों khai yokha Galatians 3 verse 13 tamoke Kristo bo sak baitang serai mengnanggai kerongni serai mengni yakni jengno pioka tamni hingke elembago hai hnei sawo bupango khajijaknai borok bo kaitoni serai mengnangja bo khajijagi betharjaka sini serai mengno nama bai bo serai mengnangjak engka hai bagai bo kruso khajijagi seraijak enggi mathuikya sini serai mengno nama bai जों अरनि बिसिंतै जों तमा स्काइदर जों तमासा bo bebak kerong bo tongmani no
keronggo je tongmani khlaina nangmani keronggo suja tongmano khlaina nangmano bo khlaibai kya je keronggo samani khlaina nangmani je tongu abono bo khlaibai kya. On chapter 8 verse 3 by borok phang krui mabai kerong khlai mania hai pore pisnai bilangsim borok phang krui mabai kerong khlaiwi mania samungno kaidor khlaikya bo bini sajlano rohorui borokni bisingo tongnai sumsokno majra berka bini sajla sumsok sakakna bagui sumsok ganan borok hai ngui phaikya जों sakni muchungtui tongyawi pholani muchungtui tongmaro kerongbo kahamke tongdi hnei sama haike tongwiman sukna tuike se kaitor omono khlaio noro जों nubo kerong je khlaimeya nubo khlaipaikya de o sam khlaimen bagino kaitor bono rohorka hani bagai जों tabo afai kata tengkha ba muthang zakha जों hingke afai kata tengkha te muthang zakha hingke जों kerongno tongmani no जों khlaimahai khlaikya khlaibaikha ya boni yago जों tama जों toro जों slayo जों tuluk sini tongmung sini samung sini mo osungsao tongmung samung जों slaijak दा जिशु ख्रिस्ट hai engruk जिशु ख्रिस्ट ni langma ani thani sokpaikya tangjak mani ke jo to ni bagina pada hari hai kipul thang pisna verse 5 ni jimi 8 jora aro kok bokro tongo bebak borok mutangjagui mano bebak borok rok mutangjagui mano kerong rakhogui kaito bai kaham hnei romjak nano musi omo haike sui langka kerongo sama haino tongnai borok bo abo baino tangnai pia omo ungkha poito khlaima bisingtui kaitor bai kaham hnei romjak hai hnei samase sabo chukno hawo kasawi tangnai hnei bukha bising tasadi omo kristono tiklaiui tuuma kokse hai hnei bo tasadi sabo ha tola kuluk langnai omo kristono kuthui rokni hani tisawi tubuna kokse omo ungkha hai hnei sama se kaitoni aroni kok nini thani no tongo nini bukhugo bo tongo nini bukhao bo tongo abo ungkha poito khlaidi hnei जों pirmani kokse aro जों nugo kerong bai kaham kerong no khlai kaham hnei romjak ma bai ba kerong ni kaham bai kaidoni kharyok ma obo completely juda je boro kerong no rakhogui muthangjak langnai ba kerong no rakhogui kaham hunjak nangnai boro kaidoni srai mungo se ni bible so Galatians chapter 3 in chapter 3 yeah chapter 3 verse 10 by 11 kerong rakhokmano khatungui tongnai rok borok sut srai mung bisingo se tongo tamni hinke elembago hai hnei sao kerong bijabo suijak tongmani aborokno matheno salbrum rakhogyake aborok kaitoni srai mung bisingo se tongo kerong rakhokma bai
koroksa pano kaitor bai kaham ni romjagia omo tabuk phang ke sijaka tamni hingke elembago hai nei sawo poito khlai na bising tui se tui kaitor bai kaham ni romjaknai borok bose thangui tongnai orok chung nugo je borok kerong rakhogui kerongo sama hai tongui kaitor bai kaham ni romjaknai borok kaitoni srai mung se nangjak kerong rakhok mano khatungui tongnai rok borok srai mung bisingo se tongo kerong rakhok mano khatungui mano tamba omo baina ansuk no hasoknai ni khatungja borok srai mungo se tongo ge kerong rakhogui nang chukno hasoknai ke bono mathei ne rakhogo nanai kaisman koroya ke nungkir khlaimana khlaimia koisa borok muni sono no khlaimia ke je borok je borok Jisu Kristo no poito khlaya borok makhangjagui maya sakni phanbai borok thangna nangnai nainai sakni phanno romui tongjagui maya verse 8 hai ni sawo chapter 10 verse 8 tumaisa omo ungkha hai hnei sama se kaitoni aroni kok nini thani no tongo nini bukhugo no tongo nini bukhawo no tongo obo ungkha poito khlaidi hnei chung pirmani kok se o poito khlaidi hnei English sawo but what does it say the word is near you in your mouth and in your heart that is the word of faith which we preach Jisu Kristo bo theikia chini bagai theikia ge chini bagai bo kaitoni mane kaitono khushi khlaikia apa kaitono boni sakno rowe omo haino chung samung bai kerong go tongmani no khlaima bai kebo chung thangjagai maya ge omono chung oro sauni naibo kothoma kaham jotoni bagai no phiaba oro bebak borok mutangjagui mano phiaba bahai ke mutangjagui man Jisu Kristo no poito khlaima bai Jisu Kristo no poito khlaimani mane tabu bo sini sumsong bagai Calvary cross theikia bebak sumsong nawi bo theikia ta ani thani sumsong krikia bo tlangma bai ang hamsakha boni thri bai ani sumsong kholojakha kaitor omo haikeno lama snamkha tabo u kokno se sing poito khlaita u samno se poito khlaita ingeno sing kaitoni thani mokolo kamne romjagui mankha ke asuk jorona tini pailesiona buskango sing verse 9 ni simi janglai phade surinai bugra kaitoni no hambai ro phane han nungsuno nini kok thai ni bisingtei jungno phurungkha tei jungno kharak ro hanbai kaitoni no hambai tebe omo haikena nungsuno jora roi tongdi jung srungui krak ngui basawui nini tongdi hnei dage mahai nini samung khlaidi hnei dage mano tebe nini musuk tei sung tongui manani kaitoni nungsubat tebe sini thani kwangmana poja tongo chini taku bukurok no nini kok no pirani kaitoni nungsubati subati phanrodi o kothoma kam no sung je jaga thangui bo sung mano pir manani bagai nintani hai jorano yapar phiwi bugra jisung wisuri sana amen hambai